Кэрэтиэн сааскы сылаас сарсыарда, кэрэтиэн саҥа үүммүт саҥа күн эһиэхэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр эмиэ саҥа күнүнэн нэдиэлэбитин түмүктүүр бээтинсэ күн үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Тулаҕыт сырдаатын үтүөттэн, сүрэх үөрдүн мичээртэн, сүргэ көтөҕүлүннүн үөрүүттэн уонна эһиги бүгүҥҥү күҥҥүт үтүө түбүктэринэн эрэ толору буоллун диэн биһиги сарсыардааҥы эфири саҕалыыбыт. Ыытааччылар Роман Алексеев уонна Нюргуяна Ботуева. Бүгүн кулун тутар бэһис күнэ күндү көрөөччүлэрбит сарсыардаттан кыалар табыллар буоллаҕына биһини кытта уһуктуҥ, биһини кытта саҥа күҥҥэ тэҥҥэ үктэнэн бүгүн биһиги эһиэхэ анаан эмиэ үгүс элбэх сонуннаах, кэпсээннээх кэлэн турабыт. Онон бу сарсыарда саҥа күнү эмиэ болҕойон көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн кулун тутар бэһис күнэ, бүгүн биһиги Сахабыт сиригэр норуот маастарын күнүн бэлиэтиибит. Онон дьэ уран тарбахтаах маастардарга биһиги истиҥ илдьиппитин тиэрдэбит. Бу күн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Ону дьэ көрөөрүҥ, истээриҥ уонна бүгүн дойду үрдүнэн үҥэр күн эбит. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтүгэр өссө төгүл үтүө күнү баҕарабыт. Онно салгыы күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга 33-35 күнүһүн 26 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 33-37, күнүһүн 27-28. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 29-30, күнүһүн 24-27. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 32-34, күнүһүн 25-26. Өлүөнэ алын тардыытын сарсыарда 36, күнүһүн 26-29. Арҕаа улуустарга сарсыарда 31-35, күнүһүн 23-24. Халыман Дигир улуустарыгар сарсыарда 19-32, күнүһүн 17-24. Дьааҥыга сарсыарда 29-31, күнүһүн 22-28. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 34-13, күнүһүн 28-37. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы, салгын баттааҕына 760 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан хайысхаланан сөкүүндэҕэ 2 күүһүрэр түгэнигэр 7 метрэ түргэннээх тыал түһүөҕэ. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 24, 26 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ быһа сырда суруйан ыппыттарын эһиэхэ ааҕан тиэрдибит махтал. Өссө төгүл үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Эһиги билигин уһуктаат даҕаны саҥа күҥҥэ махтаныҥ, үтүөнү түстэҥ уонна дьэ салгыы биһигини көрүҥ диэн ыҥырабыт. WhatsApp нүмерэ биһини кытта эмиэ тэҥинэн үлэтин саҕалаата 8 9 14 279 22 62 диэн нүмергэ эһиги илдьиттэргитин күүтэбит. Оттон баһай үксэ бу нэһилиэккит нэһилиэнньэҕит сонунун ыыттахытына олус тенүсөй буолуоҕа биһиги хастырда тоттохонуннары хахабыт сирин үрдүнэн кэпсии ипси турабыт. Билигин сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕү студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Госуслуги портал нөҥүө көрүллэр электроннай өҥөнү хаҥатар туһунан экономика сайдыытын министиэристибэтэ этии көтөхтө. Бырайыагы билигин министрдэр кабинеттарыгар киллэрдилэр. Өскөтүн докумуону ылыннахтарына физическэй сирэйдэр уонна компаниялар туһана органнарга сылдьыбакка эрэ портал нөҥүө информациялары бэйэлэрэ хомуйуохтарын сөп буолуо. Бу иннинэ Госуслуги порталга социальнай уонна пенсионнай төлөбүр кээмэйин көрөр кыах үөскээбитэ. Маныаха үлэ министиэристибэтэ бу сыл бүтүөр диэри туох баар сервистэр уонна өҥөлөр барыта тус кабинекка баар буолуохтара диэн мэктиэлииллэр. Саха сиригэр быйылгы сылга 446 уопсай дьиэҕэ капитальнай өрөмүөн үлэтин ыытыахтара. Маннык ис хоһоонноох иһитиннэриини «Стройиндустрия Севера. Энергетика ЖКХ» диэн быыстапка кэмигэр капитальнай өрөмүөн пуондатын генеральнай директора Владимир Ионин эттэ. Үлэни саҕалыырга уопсай 3 миллиардтан тахса үп көрүллэн сытар. Өрөмүөҥҥэ билиҥҥи туругунан 6 тыһыынча кэриҥэ тутуу киирбититтэн баһыйар өттө дьоҥ олорор уопсай дьиэлэрэ буолаллар. Билигин дьиэлэр туруктарын бэрэбиэркэлииллэр, өскөтүн дьиэ хаарбах туруктаах буоллаҕына, онно сөптөөх дьоҕус саҥардыы үлэтэ барыа. Санатабын 2 1 сыл тохсунньу бастакы күннээҕи туругунан өрөмүөҥҥэ 433 элбэх квартиралаах дьиэ хапсыбытыттан 1427 мас дьиэ буолар. Кулун тутар 11 күнүттэн Дмитрий Кольцов устубут Егор Чээрин туһунан киинэ улахан экраҥҥа сүрэхтэниэ. Хартыына Тимофей Сметанин сэһэнигэр олоҕуран уһуллубут. Манна кырыктаах Аҕа дойду сэриитин 1943 сыл күһүнэ ойууланар. Хас да ый устата сэрии хонуутугар утарыласпыт майор Беляев батальонун немец снайпердара биир сиргэ хаайан сытан кыргыйаллар, ол иһин опыттаах снайпердары көмөҕө ыыта охсоллоругар тыллабыр киллэрэллэр. Маныаха көмөҕө кэлэн испит колоннаны аара тоһуйан үөһэттэн сэриилээбиттэрин түмүгэр үгүстэрэ тыынын олук уурар. Ордубут саллааттар быыстарыгар Саха сириттэн сылдьар Егор Чээрини лейтенант Лабода таба көрөн снайпер быһыытынан холонорго биригээстиир уонна алҕаһаабат. Сантабын Егор, Егор Чээрин киинэ өссө былырыын улахан экраҥҥа тахсыахтааҕа кэккэ биричиинэнэн быйылгы сылга көспүтэ. Уус Алдан улууһун Булдьаннан ытыыга федерацията чөл олоҕу ытыы спордун нэһилиэнньэҕэ пропагандалыыр уонна талааннаах ыччаты сүүмэрдиир сыаллаах улуустааҕы күрэхтэһиини тэрийдэ. Иккис төгүлүн ыытыллар күрэхтэһиигэ үстүү кыттааччылаах аҕыс хамаанда күөн көрүстэ. Күрэхтэһии балаһыанньатынан биирдиилээн бастыыр иһин күрэскэ кыттааччылар 5 метрэ сүүрэн тиийэн олорон эрэ 5 кубиги табыахтаахтар. Онтон эмиэ 5 метрэ сүүрэллэр уонна туран эрэ 5 кубиги ыталлар. Бастакы бүппүт киһи кыайыыны сурунар, онтон хамаанданан түһүмэххэ үс киһи тэҥҥэ сүүрэр. Итиэннэ 30 кубигы ыталлар. Күрэхтэһии түмүгүнэн кыайыылаах үрдүк аатын ыксалаах быһыы-майгы сулууспатыттан Баабыр хамаандата ситистэ. Итиэннэ биирдиилээн киирсиигэ эмиэ бу хамаанда чилиэнэ Гавриил Сыроватскай ааттанна. Эдэр да мин улахан стрелок буотаах этим оттон ортокунан онтон хин нормальный хааспытыган сөп соҕус диэн үчүгэй эбиппин диэн үөрдүм өссө уонта этини охтороммун биһэр силиибит да оҕоло ити та хин эрчиллибит иһин киһин ытыан сөп эбит. Бу чааска сонуммут итинник аныгыс эфиргэ көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит сарсыардаттан сырдык ыраһын арыылаатын барыгытын, үөрүү көмөйбүт күннүн сүрҕэ сандардын, өссө төгүл эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Оннук уоннатон бүгүҥҥү күҥҥэ саас сааһынан дьэ эһиги былааннаабыккыт, санаабыккыт курдук күҥҥүт сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт салгыы эһиги дьэ WhatsApp илдьиттэргитин, үтүө хонуҥҥутун, эҕэрдэ тылларгытын биһиэхэ ыыта тураарыҥ. Билигин биһиги саҥа күнү көрсө. Биһиэхэ гороскоп баар буолуоҕун, оттон биһиги биэрибит бу хаамытын туһунан кыратык сэгэтин кэпсээтэххэ, ол курдук тускул билгэтэ бүгүн бээтинсэ ол иһин тахсыаҕа, онон кэтэһин күүтүҥ. Ону тэҥэ норуот маастарын тула эмиэ кэпсэтии баар буолуоҕа уонна бүгүн биһиэхэ биир ураты ыалдьыттаахпыт Хасын кулун тутар алтыс күнүгэр табаһыт күнүн бэлиэтиибит. Онон дьэ биһиэхэ дьэ бу оҕо эрдэҕиттэн таба иитиитигэр, көрүүтүгэр, истиитигэр үлэлээбит хамнаабыт Олег Туприн Дьокуускайга кэлэ сылдьар. Бу кинини эһиги кэскилээн кэрэшээнэ Туприналар игирэ кыргыттар аҕаларынан билиэххитин сөп. Онон бүгүн кинини биһиги кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ киэҥ баай ис хоһоонноох сюжеттар баар буолуохтара. Онон дьэ бу хассарданы биһигинниин бииргэ көрсүҥ диэн ыҥырабыт билигин хассардааҥы гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, кыра алҕастан үлэҥ атахтаныан сөп. Күн икки саҥарыгар үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин сөп, өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт бырайыаккын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн. Игирэлэр үп-харчы боппуруоһа уустук, үтүө өрүккүн сөпкө туһаннаххына күн икки саҥарыгар кыайыылааҕынан тахсыаҥ. Араак бэлиэлээхтэр искэр киллэрбэт киһигин кытта алтыһа сатаама, инникитэ суох билсиһи күүтэр, эккин-хааҥҥын үчүгэйдик көрүн. Хахай бэлиэлээхтэр дьиэ кэргэҥҥин тапталааххын кытта сыһыаҥҥа барыта тэҥҥэ, сөптөөх быһаарыныыны ылыннаххына тус олоххор улахан уларыйыы киириэн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр өрө көтөҕүүлээх күн, тус кыаххын туһан, бэйэҥ интэриэскин көмүскүү үөрэн, кыраттан хомойума, санааҕын түһэримэ, барыта табыллыа диэн инникигэ эрэлгин ыһыктыма. Ыйааһын бэлиэлээхтэр өрдөөҕүтэ сибээскин быспыт табаарыскын кытта ирэ-хоро кэпсэтиэххин сөп, бу күҥҥэ ыраах айантан аккаастанарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр бу күн истэр сонуҥҥар тутатына итэҕэйимэ. Дьон иннигэр саҥарарга дьулуһума диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Итиэннэ кумааһынньыгын иһин босхолуурга тиэтэйимэ. Охчут бэлиэлээхтэр эрдэ ситэрбэтэх үлэҥ эбээһинэһиҥ элбэх бириэмэни эрэйэр. Эчэйии ылыаххын сөп, онон сэрэхтээхтик сылдьарыҥ ирдэнэр. Чубуку бэлиэлээхтэр бу күнү дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтүүгэ анаа, күннээҕи былааҥҥын уларытартан куттаныма, күүстээх өй-мэйи үлэтиттэн аккаастаныма. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, кистэлэннэргин арыйа сатаама диэн сулустар этэллэр. Олус кимиилээхтик сыһыаннаһан, соччото суох түгэҥҥэ киириэххин сөп. Балыктарга атыы-эргиэн эйгэтигэр сыһыаннаах былааныҥ уларыйыан сөп. Кистэнэ сылдьыбыт араас кыһалҕа бу күн тахсан кэлиэ. Дьэ, оттон итэҕэйэр буолларгыт бу сүбэлэри хайаатар даҕаны эһиги ылынаҥҥыт, күҥҥүтүн бу сүбэлэринэн сиэттэриҥҥит былаанна. Аха, оннотон сүрэххит тугу этэринэн эһиги санааҕыт тугу сипсийэринэн бүгүҥҥү күҥҥүт табыллыылаах буоларыгар баҕарабыт уонна дьэ билигин бүгүн кулун тутар бэһис күнэ салгыы күммүт дьылбыт дьэ сылыйар дуу, тымныйар дуу билигин тускул анаарыытыгар тохтоон ааһыахха. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр! Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, төлкөлөөх түһүлгэни түһэрээччи Күн Дьөһөгөй ыйынан эҕэрдэ буоллун! Кулун тутар сааскы ый. Ол эрээри тымныы уораанын улгумнук ыһыкта охсон биэрбэт. Кулун тутар тибиилээх, хаһыылаах, кубулҕаттаах ый буолар. Билигин кулун тутар алта күнүттэн кулун тутар 11 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билигин даҕаны түүҥҥэ өттүгэр тымныйар. Ол курдук бу субуота-арыгы түүҥҥэ өттүгэр 39-24 градус буолар, күнүһүн 26-24. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 24-26, күнүһүн 14-13 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ билигин түүҥҥэ өттүгэр тымныйар. Субуота өрөбүл күн түүнүн 34, 31, күнүһүн 28, 24, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21, 20, күнүһүн 15, 14 градус буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарбытыгар. Соҕуруулар хаалустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 33, 24, онтон күнүскү өттүгэр 20 уонна 14, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13, 11, күнүһүн 10 уонна 9 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин арыйдаҕына, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 34-36 градус, күнүһүн 33-35 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 36-35, күнүһүн 32-30 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин даҕаны тымныытын ыһыкта илик. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр бу субуота өрөбүлгэ 45-44, күнүһүн 31, 30 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 46, 42 градус, күнүһүн 31, 29, билигин саха, саха эринтэн саамай тымныы улуус буолла эмиэ. Онтон Халыма Индигир улуустарыгар даҕаны билигин да тымныы, ол курдук түүҥҥү өттүгэр 38, 31, күнүһүн 27, 29, онтон сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 41, күнүһүн 25, 24 градус буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустарыгар билигин субботаар үргэ түүҥҥү өттүгэр 35 36 градус буолар, күнүһүн 34 32, онтон сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 33 32, күнүһүн 30 уонна 29 градус буолар. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, бу сааскы кэмҥэ түүҥҥү уонна күнүскү температура араас таһыыта олус улахан. Ол курдук 15 сүүргэ градуска тиийэр, нуорманы 2-3 төгүл аһары барар. Онон бука диэн бэйэҕит доруобуйатын көрүнэ сылдьын. Ону таһынан быйылгы сылбыт бу күҥҥэ саамай активный сыл буолар. Ол быһыытынан эстиилэр наһаа элбэхтэр. Онон куһаҕан күннэр диэннэр баар буолаллар. Ол күннэр холобура бу субуотаҕа, өрөбүлгэ уонна сэрэдэҕэ баар буолаллар. Манна сүрэх, хаан баттааһыннаах, аасымалаах дьон уонна ытык кырдьаҕастар сэрэнэн бэйэҕитин көрүнэн бөҕөргөтүнэ сылдьын. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, күн дьөһөгөй айыы тойон бэттэх көрөн бичик гыннын. Кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тарас Лукичка махтанабыт, ити курдук сарсыардаттан эһиги күн-дьыл туругун билэ истэ олороҕут. Наһаа үчүгэй сарсыардаттан киһиги бу күн-дьыл туруга, кэлэр күннэргэ хайдах буолуо, сулустарбыт сүбэлэрэ ди. Онон же бу сарсыардаҥҥа биһиги бэлэмниир рубрикаларбытын эһиги болҕойон көрүҥ уонна спорт сонуна бүгүн пятница онон эмиэ баар буолуоҕа. Аха, уонна дьэ билигин эһиги сарсыардаттан тускул бу ибилгэтин, анаарыытын халлааммыт туругун истэн билэн бараҥҥыт, билигин дьэ сэрээккэлиирдии бэлэмнэниҥ. Билигин сэрээккэ. Үтүө саргынан күндү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү зарядкабыт күүс уох өттүгэр буолуоҕа. Атахпытын туора тутабыт, илиибитин үөһэ тардан баран приседание уонна оҥоробут. Бүгүҥҥү упражнениебыт отжимание. Элиһэт уонун гынна. Кимиэхэ ыарахан толкутар оҥороххутунар. Уонна тыынарбытын умнубаппыт. Анньынарбытыгар алгыммытын таһаарабыт. Билиҥҥи отжиманиябыт илиибитинэн уонна атахпытынан туора хардыылыы-хардыылыы эмиэ отжиманиялыыбыт. Уонна оҥоробут, ыстаандырабыт. Билиҥҥи упражнениябыт пресс. Олоробут, атахпытын бабочкалыы тутабыт, хасытынабыт, илиибитин кэннигэ уурамман, тардамман эбэһээт сири таарыйабыт. Эсэ биир упражнение пресска хөссүгэ сытабыт, атахпытын үөһэ тэбэбит уонна илиибитинэн атахпыт тарбахтарын тиийэбит. Тобукпутун тохурпаппыт. Тыынарбытын уонна умнубаппыт. Күҥҥү упражнение утаата скалолаз диэн атахпытыгар ыныргычой упражнение. Атахпытын атыстаһыннара сылдьабыт уонна тааспытын аллара түһэрэбит. Бу упражнениялары уоннуута үс-түөрт подход оҥоробут. Хасык аайы зарядкалаан, доруобай буолун, көрсүөххэ диэри. Чэгиэн чэбдик буолуҥ, күндү көрөөччүлэрбит хасыардаттан эһиги дьэ сэрээккэни үтүктэн, хатылаан бэйэҕит чэбдигирбит буолуохтааххыт. Билигин салгыы биһиги эһиэхэ анаан бэлэмнээбит тэттик сонуннарбытыгар тохтуохха. Дьэ, ол курдук үөннэр сундуукка харалла сытар мөлүйүөн аҥаарын сиэбиттэр. Индия Майлаварам куоратыгар фермер мөлүйүөн аҥаар рупий муха сыппытын термит диэн үөннэр сиэбиттэрин туһунан News Player иһитиннэрэр. Биэһин икки хаастаах сибиинньэлэри иитэр фермер Биджили Джамалая харчытын тимир сундуукка харайыһыппыт, муспут харчытынан дьиэ туттаары былааннана сылдьыбыт. Онтон күннээҕи кыһалҕатыгар харчы ылаары сундуугун арыйбыта үөннэр купюралары бүтүннүү кибийбиттэрин бу манна көрбүт. Фермерга да аймахтаргар даҕаны кинилэргэ анал счеттара суох эбит. Ол иһин бу полицияларга үҥсүбүтүн көмөлөһүөх буолбуттар диэн иһитиннэрэллэр. Сылгы бырабыт Америка холбоһуктаах штаттарыгар бастыгытын өлөн эрэр хара тахтаах хорёгу клоннаабыттар. Бу туһунан салгыы көрүҥ. Interfax.ru иһитиннэрэринэн Америка учуруйдара бастыгытын сүтэн эрэр көрүҥү хара тахтаах хорёгу клоннаабыттар. 30 сыл аннара өттүгэр өлбүт генин ыланнар туһаммыттар 2020 сыл ахсынньы онус күнүгэр күн сирин көрбүт Элизабет Н диэн хорёк баарын туһунан саҥа иһитиннэрбиттэр. Кинини оҥороллоругар 1998 сыллаахха өлбүт Уилл диэн хорё генетическэй материалын туһаммыттар. Сан-Диегоҕа оҥорбуттар суррогатнай ийэтэ дьиэтээҕи хорёк, иккис колоннаммыт хорёк өлбүт. Учуонайдар бэлиэтииллэринэн 1979 сылтан бу кыыл көрүҥүн сүппүтүнэн аахпыттар. Онон дьэ мантан ыла бу кыылбыт этэргэ ылыттан били клоннанан бу дойдуга үөскүүр тэнийэр буоларгар учуонайдар үлэлээбиттэр. Онон дьолус үчүгэй. Дьэти курдук тэттик хонуннарбытын кэпсээтибит, билигин салгыы эпиппит курдук бүгүн колун тутар бэһис күнүгэр Саха Республикатын үрдүнэн биһиги норуот маастардарын күнүн бэлиэтиибит. Онуоха дьэ бүгүн биһиэхэ Саха сиригэр норуот маастарын күнүнэн сиэттэрэн Саха Республикатын норуот маастара Симэх национальнай киин исписэлииһэ Анна Капустина бу хасарда биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө хасарданан. Анна Константиновна үтүө хасырда буоллун, ыҥырыыбытын ылынан бүгүн кэлэн ыалдьыттаргар махтанабыт. Дьэ оттон бу Симэх национальный киин сылын ахсын бу норуот маастарын күнүгэр анаан үгүс элбэх үлэни ыытар. Олор туһунан баһаалыстатын биһиэхэ бүгүн билиһиннэрдэргин. Үүммүт үтүө күнүнэн. Саха сирин талба талааннаах айар куттаах уус-уран оҥоһуктар маастардарын күнүнэн бука бары маастардары итиитик синник эҕэрдэлиибин. Сыл ахсын Саха Республикатын норуот маастарын күнүгэр Симэх национальнай киин араас хайысхалаах тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук кулун тутар үс күнүттэн муниципальнай тэрилтэлэри кытта деловой кэпсэтиилэр ыытылыннылар. Үгэс буолбут норуот уус-уран оҥоһуктарын Якутия мастеровая выставка бүгүн кулун тутар 5 күнүгэр үөрүүлээх аһыллыыта күнүс 11 чаастан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр аһыллыыта буолуоҕа. Бука бары куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын выставканы кэлэн көрөн сэргииргитигэр ыҥырабыт. Дьэ, быйыл төһө элбэх маастар хайаапка биэрэн кыттарга хананна холобура? Быйыл выставкаҕа 25 улуустан кыттыыны ылаллар, олортон үс үөрэх тэрилтэтэ, үс сүүсчэкэ кэриҥэ норуот маастарын оҥоһуктара выставкаҕа турдулар. Сөп. Онтон дьэ инники били бары бу дьон сэргэ хайдар били маннык үгэскэ киирбиттэр эһэн курдук дьон хайдар маннык олох улахан бырааһынньык курдук уонна бэйэлэрэ олох чугас баайтык ылыналлар дии ону бу сэлэлээн хаамыы быйылгы сылга хайдах буолуоҕай туох диэн дьон сэргэ бу маастардар ханааларын этэллэри туох диэн былаанныһыччаҕытай? Быйыл үгэс буолбут ити национальнай таҥастаах сэлэлээн хаамыыбыт онлайн акциянан тэриллэн ыытылынна. Ол курдук 25 улуустан кыттыыны ыллылар. Видео видеошествие саха симэх .ру сайтка уонна Симэх Инстаграм страницатыгар бар. Маннытын эрдэтинэ эти улуустар бээлэрэ бээлэригэр дойдуларга хааманар ыыппыттар этили шөй баатикти. Эрдэтинэ барыларыгар биллэрэммит видеоларын устан биһиэхэ ыыппыттарын видеомонтаж оҥорон сайтка киллэрдибит. Отон хайылар этэ били былырыын буолан ааспыт холобура бу норуот маастара били хамсык ыарыыта тура илик кэмигэр аастаҕа дии. Холобура быйыл хайдах туох уратылааҕый, холобура хайдах ааһыаҕай? Быйыл уратыта диэн онлайн формат буолан элбэх улуус кытынна. Урут ыраах сытар улуустар айаннаан кэлэллэрэ ыарахаттардаах буоллаҕына, билигин хата видео ыытаннар элбэх улуус элбэх улууһу хаптыбыт. Оттон бу быыстапка көрүҥэр холобура сылтан сыл хаҥа көрүҥнэр киллэрэ тураатта. Быйылгы сылга холобура хаҥа ханнык эмит сүүрэн киирдэ дуу сонун? Быйыл 13 көрүҥ көрүллэр. Ол курдук сылтан сыл норуот маастардар үлэлэрэ кэҥээн, сайдан, арааһынай хайысхалаах үлэ кырдьык эбиллэн иһэр. Ол курдук кэлиҥҥи кэмҥэ куукула оҥоһуута ордук сайынна, элбэх киһи сэҥээрэр буолла. Выстав Москванан выставкаҕа кытыннылар. Быйыл элбэхтэ телевизорга уһулунна. Бүтүн бииртэн буолар диэтибит, маныаха бу тэрээһиннэр бүгүн ыытыллыахтара дуу, уонна хайдах буолуоҕай? Бу тэрээһин биһиги манан эрэ Якутия мастеровая күнүнэн эрэ тохтоон хаалбаппыт. Сыл устата биһи маастарбыттарбытын кытары араас выставкалары тэрийэбит. Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр араас выставкалар тэриллэллэр уонна мастер-класстар ыытыллаллар. Оттон бу холобура выставка кэнниттэн дии тас дойдуга тас дойдуга холобура сырыы дии хайдар билим путевка инди курдук мастердарга хиге үбүлэн дуу хайдар кинилэргэ аартыктарын арыйан биэрэргэ көмөлөһөҕөттө. Үксүгэр мастердар билигин улахан өйөбүл хомойуох иһин суох, ол иһин бэйэлэрэ уйуналлар, оннуттан спонсор буллахпытына ыыта сатыыбыт. Тебет олус үчүгэй. Отон эйигин туппаппыт, этэргэ ылыттым билигин 11-тэн буолаары тура тэрээһиҥитигэр бэлэмнэнии буола тура буолуохтаах. Онон Анна Константиновна эйиэхэ махтанабыт. Онтон норуот маастарын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эйигинэн иһиттэрэн, эн бу Химэх национальный киин үлэһиттэригэр эҕэрдэбитин тиэрдээр. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, күн бэҕэһээ оттон эһиги бу неделя устата көрдүгүт иһиттигит. Ол курдук Саха национальный көрдөрүүтэр компания Кубага диэн дьэ бу сонун бырайыагы үгүс дьон сөбүлүү ылынна. Бэҕэһээ бу бастакы хамаандаларга финал буолан ааста. Ол курдук түөрт күн устата түөрт хамаанда Уус Алдан улууһа, Тумула, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чыымайыкыта, Горнай улууһун Маҕарастара уонна Нам улууһун иккис хомустаахтара 12 көрүҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Бүтэһик күҥҥэ диэри Маҕарастар уонна иккис хомустаахтар тэбис-тэҥҥэ испиттэр, онон төрдүс күн барытын быһаарда. Ол курдук тыҥааһыннаах үс көрүҥ кэнниттэн иккис хомустаах кыайыы өрөгөйүн биллэ уонна кубок хаһаайына буоларыгар улахан хардыыны оҥордо. Ханатабыт түөрт нэдиэлэ устата түөртүү хамаанда финалга тахсар иһин күрэстэһэллэр. Аныгыс нэдиэлэҕэ эһиги кимнээх кыттыахтара диэн дьэ интириэһиргии олоро буолуохтаах. Дьэ ол курдук аныгыс нэдиэлэттэн бу Саха национальнай көрдөрүүтүн компания кубогар кыттыыны ылыахтара. Уус Алдан Баатаҕайдара, Томпо улууһун Мэҥэ Алданнара, Горнай Солоҕонноро уонна Амма Алтаннара күөн көрсүөхтэрэ. Ханатабыт кэлэр нэдиэлэҕэ Саха национальнай көрдөрүүтүн компания кубога оптуорунньуктан көстүөҕэ. Тоҕо диэтэр бэдиэликкэ өрөбүл буолар буоллаҕа дии доҕотторунан оптуорунньуккан бээтинсэҕэ диэри бу биһиги honун бырайыкпытын көтүппэккэ көрөр буолуҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Дьэ, олус үчүгэй. Саха өс хоһооно баар дии били. Көтөр күүһэ бу кынатыгар, онтон киһи күүһэ дьулууругар диэн күн бэҕэһээ тон одунулар хайдар бастаан иһэр курдук этилэр. Онтон дьэ тута бу бэҕэһээҥҥи бу күрэстэр түмүктэринэн иккис хомустаах кыайыы өрөгөйүн биллэ. Онуттан Көрөөччүлэр даҕаны бу нэһилиэк олохтоохторо олох тэҥҥэ бу биир дойдулаахтарыгар олох күүскэ ыалдьар буолуохтаахтара. Бу инникитин өбүгэ оонньуулара буолар түгэннэригэр дьэ цирка саалата олох тобус толору буоллаҕына дьэ олох үчүгэй астык буолуо этэ дьэ. Бэҕэһээ өттүн кэллиэгэлэрбэр илии атах буоламмын цирка ураҕайга бараммын көмөлөстүм, ону чугастан көрдүм дьэ. Били ол иннэ күөх экраны көрө олордоҕум. Чугастан көрөммүн отой дыгын оонньуулар диэн хымыйат. Отой үрдээх тыҥааһыннаах бары Онно доҕордуу хайдар истиҥ сыһыан баара үчүгэй баай. Бу биир неделя устата кырдьык доҕордуу тастыы хайдар бейкердларыгар истиҥ баайы сыһыан көстөр уонна биллэр курдук билигин биһиги салгыы роман бэлэмнээбит спорт сонуннарыгар тохтоон ааһыахха. Ол курдук оттон бу үүнээр турар өрөбүллэргэ автобусайынан бу арыы хааччахтар хымнааннар спортивнай тэрээһиннэрбит элбээн үксээн эрэллэр. Тоҕо диэтэртэн буолбакка барыта мунньунан сыттаҕа дьонон бу өрөбүл ахсын Түрдээх элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Олору эһиэхэ бу биһиги бээтинсэ ахсын буолар турар өрөбүл күннэргэ тэрээһиннэри сырдатабыт. Онон билигин эһиги болҕойуҥ спорт сонуннарыгар. Кулун тутар 6-7 күннэригэр Манчаары Баһылай аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи түөрт көрүҥнэр кииннэрин Модун спорт комплексыгар хапсаҕайга өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир ыытыллыаҕа. Быйыл бу турнир РСФСР, ЯССР, СССР үтүөлээх маастарын Иннокентий Халдеев төрөөбүтэ 80 сылыгар ананыа. Өрөспүүбүлүкэ бастыҥ хапсаҕайдьыттара бастыыр иһин икки күн 57, 65, 75, 85, 95 уонна 95-тэн үөһэ ыйааһыҥҥа хапсыһыахтара. Кулун тутар алтыс күнүгэр Юна стадион манеһыгар Валерий Кочнев билиһигэр сахалыы ыстаныыга республика турнира ыытыллаары турар. Быйылгы турнир Саха Республикатын Российскай Федерация спордун легендата Валерий Пантелеймонович Кочнев үбүлүөйдээх 90 сааһыгар ананыа. Күрэхтэһии үс көрүҥүнэн ыытыллар бэлиэтинэр кылыы, куобах, ыстаҥа. Кочнев турнира бу мастердар турнирдар, онон ыстаныыга республика бастыҥнара бу күн дьэ бастыыр иһин кыттыахтара. Кулун тутар 6-7 күннэригэр Дохсун спорт комплексыгар эр дьоҥҥо уонна кэрэҥ ардарга национальнай многоборьеҕа республика чемпионата ыытыллыаҕа. Күрэхтэһии үс төгүл үс, тутум эргиир, мас тардыһыы, эр дьоҥҥо хапсаҕай, кэрэҥ ардарга халбас харата уонна 400 метрэҕэ сүүрүү көрүҥнэринэн ыытыллара күүтүллэр. Бу турнир бу турнирга бастаабыттар Дыгын оонньууларыгар путевка ылыахтара диэн суруллар, күрэхтэһии көрөөччүтэ суох ыытыллара бэлиэтэнэр. Кулун тутар бэһис-сэттис күннэригэр бүгүҥҥэттэн саҕалаан Эҥсиэли хочотугар Нам ытык сиригэр гиирэни көтөҕүүгэ республикатааҕы чемпионат ыытыллыаҕа. Күрэхтэһии сыала-соруга чөл олоҕу тутуһууга, спордунан дьарыктаныыга, гиирэни көтөҕүү спорт көрүҥүн тарҕатыыга, тэнитиигэ ананар. Республика бастыҥнара бу үс күн бастыыр иһин күрэхтэһиэхтэрэ. Түмүккэ UFC сонуна. Бу биллэр аан дойду үрдүнэн үгүс дьон күүтэр-кэтэһэр UFC 259 карда буолуоҕа. Ханаан көрүҥ, үс титульнай охсуһуулар дьэ бу биһигини күүтэллэр. Ол иһигэр Россия аатын көмүскүүр UFC чэпчэки ыйааһыныгар чемпионэ Петр Ян чемпион пояһын көмүскүөҕэ. Кини утары чэпчэки ыйааһын дивизионун бастакы нүмерэ Алджамейн Стерлинг тахсыаҕа. Ону тэҥэ орто улахан ыйааһын чемпиона Ян Блахович орто ыйааһыҥҥа кыайтары диэни билбэтэх Исраиль Адесаньяны кытта киирсиэҕэ уонна дьахталларга орто чэпчэки ыйааһыҥҥа чемпион Аманда Нуньес Австрияттан сылдьар Меган Андерсон утары тахсан чемпион аатын көмүскүөҕэ. Дьэ, онон бу эппит хонуннарбын эһиги истэҥҥит, бу өрөбүллэргэ дьэ бу тэрээһиннэри көтүтээйэххит доҕотто. Онотон билигин биһиги тугу бэлиэтиэххэ наада. Бу аататлаабыт спортивнай тэрээһиннэрим биир да көрөөччү туоҕаһаллар барыта онлайн доҕотто. Махтаныгын үрүн күммүтүгэр күннэри күндээрэн тахсарыгар махтаныгын айыларбытыгар, арчылыыр, көмүскүүр күүстэргэр, саҥа күҥҥэ биһиги баарбытыгар күннэтэ махтана уһуктуоххай. Оннук махталлаах болуохха куруутун диэбит. Өссө төгүл үтүө сырданнан сандал сааскы биир кэрэ бэлиэ күннэн эһиэхэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Онно бу күн хаһан даҕаны хатыламмат. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги төһө кыалларынан үөрэ, көтө, мичилийэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Биһиэхэ бүгүн оонньуу баар буолуоҕа доҕоттор. Билигин бэрт соторунан эһиги экраҥҥытыгар болҕойооруҥ. Бу өрөбүллэргэ буолаары турар биир улахан кэнсиэркэ эһиэхэ икки киһиэхэ билиэт оонньотуохпут. Онон дьэ кэтэһиҥ, күүтүҥ. Бу кэлэр түһүмэхтэрбитигэр оонньууну билигин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт уонна билигин республикабыт сүрүн сонуннарын истиэххэ. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕө студия Алексей Сменов үлэлиибин. Дорооболоруҥ. Президент гранын пуондатыттан 4,1 миллион солкуобайы Саха сирин республиката тутта, бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев Твиттер каналга иһитиннэрдэ. Ол эбэтэр Уһук Илин регионнар икки ардыларыгар биһиги республикабыт бастыҥ ааты ылан президент пуондатыттан туһааннаах үбүлээһин ылла. Пуондаттан киирбит 4,1 миллион солкуобайы Ил Дархан гранын үбүлүүргэ туһуланыа, граҥҥа муҥутаан 105 миллион солкуобай көрүллэр. Былырыын уопсай 403 бырайыак көмө туппута, ол иһигэр адаптивнай спорду, тулалыыр эйгэни, кыылы-сүөлү харыстааһыҥҥа уонна культура салаатын өйүүргэ грант көрүллүбүтэ. Олунньу ыйтан Саха сиригэр Пуск диэн саҥа үөрэхтээһин бырайыага үлэтин саҕалаата. Бырайыак бастакы соругунан олохтоох нэһилиэнньэни рабочай идэлэргэ үөрэтэн миэстэтигэр үлэнэн хааччыйыы буолар. Бу саҥа программаҕа биир бастыгынан Горнай улууһун олохтоохторо кыттыахтара. Манна штукатур, маляр, бетонщик, каменщик уонна газоэлектросварщик идэтин икки түһүмэҕинэн 80 киһи баһылыктаах. Бу күннэргэ үөрэх бастакы түһүмэҕин саҕалаатылар. Каменщик, бетонщик, укулаатчик идэлэрин баһылаабыт 30 үөрэнээччилэри Бэрдьигэстээххэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан тутуута саҕаламмыт кварталга үлэннэн хааччыйыыга улуус салалтата адгезия тутуу тэрилтэтин кытары сөбүлэҥ түһэристилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, бу үөрэх биһиги республикабытыгар сыананы кытта тэҥнээн көрдөххө үөрэҕэ хэттэрэ тыһыынча. Бу буоллаҕынаттан наһаа доступнай уонна тыа иһигэр олорор киһиэхэ бу үөрэҕи баһылыырга улахана суох сумма диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Иккис потокпут март 15 чыһылатыттан саҕаланыахтаах. Бу манна биһиги каменщиктары уонна бетонщиктары набордуубут. Ону тэҥинэн до набор сварщиков буолуоҕа. Ол иһин оттон бу маннык возможноһы мүччү туппакка Горнайбыт улууһун олохтоохторун, ыччаттарын барыгытын бу пуск проекка кыттыһаҥҥыт рабочий профессияны ыларгытыгар ыҥырабын. Кулун тутар биэс күнүгэр Былатын Ойуунскай аатынан Саха театра Махтанабын эйиэхэ диэн саҥа испиктээкили Алампа саалатыгар күнүс үс чаастан көрөөччүгэ сүрэхтиэҕэ. Туруоруу киргиз суруйааччыта драматура Мар Байджиев дуэль пьесатынан айымньыны сахалыы Зоя Попова тылбаасаата. Испиктээк Саха Республикатын норуодунай артыыһа Зоя Багнанова айар үлэтин 15 сылын көрсө туруоҕа. Кини артыыс буолан баран аан бастаан бу испиктээкил сүрүн оруолун толорбута. Манна дьиҥнээх таптал, кырдьыгы көрдөөһүн, бэйэ-бэйэҕэ сыһыан ойууланар. Туруорааччы режиссер Василий Борисов. Бастакы холонум СТД линиятынан самостоятельно үлэлэр диэн бааллар. Онно ылсаммын бу киргизскэй уруйааччы Мар Барджиев «Дуэль» диэн пьесаттан ыламмыт көрөөччүгэ таһааран эрэбит. Дьиҥнээх таптал, дьиҥ доҕордоһуу, киһи сыһыана, ол нөҥүө ким нөҥүө көрүөхтээхпит. Бу иһи сүрүн оруолу оонньуур Нюргиана Шадрина. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Биллэн турартан хасырдаттан үтүөрэ хонуннар эһиэхэ көтөн кэлэннэр эһигини саҥа күҥҥэ кынаттаатыннар диэбит. Хасырдаттан киһи билишүй баһыннар истер баа ди. Оо, хатай дии курдук үөрэ көтө Оны хаддар били күнгүн чэпчэкитик саҕалыыгын, барта тыалла барта кыаллар курдук, хаддар барта хатанын иһэр курдук буоларгар биһиги баҕара биттер. Ары маннык хонун кэлэн холобур хасырды киһи үлөтү бараары турар иинде. Бүгүн үлэлии кэлеме дии тахана хачы хонунда. Дьэ, инникитин туох биһигини өрөбүл күннэр кэтэһэллэр уонна бастакы сандал сааскы бырааһынньыкпытын көрсөөрү бэлэмнэнэ долгуйа сылдьабыт. Билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр аналлаах оонньуу ыытабыт. Дьонон күнү көрөөччүлэрбит болҕойун кулун тутар ахсыс күнүгэр саха циркатын уораҕайыгар бу аан дойду дьахталларын күннэригэр анаммыт кэнсиэрт буолаары турар. Бу кэнсиэркэ биһиги биир билиэт, икки миэстэлээх билиэт оонньотобут сөп. Оны боллаҕына билигин эһиги сөпкө биһиги ыйытыкпытыгар хоруйдаатаххытына, бу биллэргэ эһиги кэнсиэркэ баран кэнсиэр көрүөххүтүн сөп. Онон биһиги ыйытыкпыт хардаҕай сүрдээх судургуну эһиэхэ биһи толкуйдаатыбыт. Олус судургу ыйытыылаахпыт, ото биһигини үчүгэй баайтык бу күөх экраҥҥа көрөн тураҕатчы. Ону бу мин иннибэр бу ноутбук турар, үчүгэйкээн баай ноутбук турар. Ону бу ноутбук иһигэр диэн буолар да. Бу экран кэннигэр туох баара буолуой бу манна? Баһаалыста эппиэттэргитин WhatsApp нөҥүө отон суруйуҥ, ыытыҥ. Дьэ, тух баара буолуой? Дьэ, тугу истээпик буолуой иннэ биһиги бу ноутбук клавиатуратын үрдүгэр иннэ ыытар көстөр да көстүбэтэ буолуо. Аха, оттон офиска үлэһит киһиэхэ олус наадалаах дьоҕус кыракый тэрил. 8 9 14 279 22 62 диэн нүмергэ эппиэттэргитин күүтэбит. Ону тэҥэ оттон ыыппыт илистэргэ тиэр тохтубут күндү көрөөччүлэрбит бу курдук эҕэрдэлэр көтөн кэлэллэр. Эмиэ оттон көрдөхө бүгүн үгүс элбэх дьон-сэргэ, оҕо, эбэ, уруу, эһэ күн сирин көрбүттэр. Олорго бу кораларга эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Аха. Аха, дьэрэ отон тута эппиэт ыйытыы эппиэт бөҕөтө кэлэн эрэр. Ийэбитигэр, эбээбитигэр, хос эбээбитигэр Анна Никитичнаҕа кэрэ куоларынан аха нөмүгүттэн дииллэр истиҥ илдьиттэрин, махталларын ыыталлар сөп. Дьэ бу эппиэттэр хай бу бассаап харан киирэ барар гынна. Көрөслөбүт бааллар эбит диye. Хача мышка дииллэр, ручка дииллэр эбит, телефон подставкаты диэбиттэр, тибэкки диэбиттэр, блокнот диэбиттэр, тэти курдук. Хэптэҕэ педи биһиги хаятар даҕаны хаһан билэр этибити? Хаҥа чааска ди. Аха, сотору кэминэн этиэхпит, ото варианнаргытын, эппиэттэргитин ыыта туруҥ. Билигин биһиги Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгэр тиийэбит уонна бу Боотулуу нэһилиэгин олохтооҕо Николай Федорович Николаев ат сэбин сэбиргэлин ааҕа билэр кини урукку уонна аныгы ньыманан барытын олох туһанар, баһылыыр, ол туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Николай Федорович бэйэтэ идэтинэн суоппар, өр сылларга сопхуоска, онтон колхозка уу таһар массыынаҕа солбуллубат суоппарынан үлэлээбитэ. Билигин да нэһилиэнньэҕэ уу баһан, дьон-сэргэ махталын ылыан ылар. Куола кыра сааһыттан чөһөгөй оҕотугар сыстаҕас буолан, миинэр миҥэҕэ аналлааҕы ааҕа билэр. Бу бастаан быһарҕаны бу тугун хыҥааҕын оҥороллор эрдэ. Ону хаас эрдэ били мас тылларыгар булан ийэҕин хатаран кээһэллэр. Бу. Уоннааҕытын киһи атын мастан оҥорор. Холобур, бу талаҕын сразу булаҥҥын кэрдэн кыратык тута түһэн бараҥҥын оҥоруоҕуҥ. Отто бу атаҕа буоллаҕына дьиҥинэн хатыҥ буолуохтаах, ну хатыҥ манна сылдьан уһуннук сылдьыбат. Бэрдийэн хаалар кини. Хатырыктаайа буолла да, хаххаар үчүгэй кини. Ол иһин бу мас кии мастан оҥоһуллар. Сыарҕаны таһынан өссө ат атаҕата, ыҥыыра, быата туһаҕа бу барыта оҥорорго тус-туһунан уратылаах, уустук. Кэм-кэрдии аастаҕын аайы сороҕо саҥанан солбуллар, судургутуйар. Былыргы өбүгэлэрбит барыта бу мастан оҥоруллар маннык. Адаҕа диэн бу. Ат түргэнник туттарымтыа буоларын наадатыгар. Ол гынан баран бу куһаҕана диэн акка ат атаҕар бааһырдар икки үс эрэ күн сылдьар бу. Уонна маны төһө баҕарар хайа охсон босхолонон хаалыан сөп. Ол иһин мин бу толкуйдаан баран бу аныгылыы маннык оҥоробун бу. Боростуой, бу маны иһиргэ да оҥороҕун, дружбалаах буоллуҥ да бүтэр. Хайа эрбэтэ маҥмай көттүттэн тоһоттоох эһэҕин. Уонна бу хоппуруон быа буолан бу отой ат атаҕын отой мэһэйдээбэт. Бааһырдыбат. Уонча хонукка сылдьыан сөп маннык. Туох да көрүүтэ суох. Бу маннык батыһан иһэр буолан бу макка оско иҥнибэт. Онон буоллаҕа бу отой үчүгэй. Оттон буоллаҕына бу дал иһигэр эҥин эрэ туттуохха сөп. Бу тимир. Онон бу окко маска, хилискэ, тимиргэ иҥнэн хаалан Ылгыны оһоллуон дэҥин сөп. Сыспай сиэллээҕи биллэн турар ылбычча мииммэккин-көлүммэккин, бу туһунан үөрүйэҕи эрэйэр. Саас аайы Николай Федорович ыччат дьон сыһыннын диэн аттарын үөрэ-көтө айааһаан биэрэр үгэстээх. Быйыл эмиэ 200 аты айааһыыр былааннаах. Таһылгында бастаан киһи быаҕа үөрэтэр баайан, баайан туруора Уһуннук баайан ото ыраас буллуҥ даҕаны көлүйбэккин ээ. Быаҕа уһуннук үөрэниэн наада дьэ онтон ыарҕаҕа көлүйэҕин. Ыарҕаҕа көлүйэн дьэ уһуннук сылдьаҕын. Сорох ыгыҥ отой буолбат, ону муннарбакка күн аайы дьарыктыахха наада. Ол тутуда ону маны тиэйэн иҥин, мас тиэйэн, мус тиэйэн, үлэҕэ түргэнник үөрэнэ сылгы. Ат барахсан эрчимнээх илиигэ сыһыйан үс-түөрт сылынан тоҥтон толлубакка, ириэнэхтэн иҥнибэккэ, булка үлэҕэ эрэллээх доҕор, бастыҥ көлө буолар. Хат диэн иһиттэр эрэ улгумнук ахсаабат айаҥҥа турунар. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Саҥа күн. Дьэ ити курдук Үөһээ Бүлүү Боотулуу нэһилиэгиттэн билигин салгыы барабыт. Ол курдук хасын кулун тутар алтыс күнэ табаһыт күнүн биһиги бэлиэтиибит Сахабыт сиригэр. Онуоха дьэ табаһыт күнүн көрсө Үрүҥ Хайа олохтооҕо Олег Туприн биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ. Олег үтүө хасырды болду. Үтүө хасырдына. Отон Олега билиһиннэрэ буоллахха, бу игирэчээн кыргыттар Кэскилээн уонна Кэрэшээнэ Туприналар аҕалаатар аҕалара буолаллар. Онон дьэ бу Олег билигин уоппускатыгар сылдьар, Дьокуускайга кэлэ сылдьарын биһиги билэммит, истэммит, дьэ бу табаһыт күнүн көрсө хайаатар да студиябытын ыҥыран кэпсэтиэхтээхпит диэммит киинин ыҥырдыбыт махтал. Та Олег бэйэн тускунан кыратык кэпсээ билиһиннэр эрэртэн бу уопсайынан табы иитиитигэр көрүүтүгэр оҕор дакыттан миһанэх барыттан улааттаҕан буолуо. Мин оҕордоппуттан табаҕа сылдьыым. Бииргэ төрүөх эттэбит. Үс убайым эмиэ табаҕа сылдьар билигин. Онно туох диибит. Билигин уоппускаҕа кэлэ сылдьаҕын? Билигин уоппускаҕа кэлэн. Төһө өр буоламман кэллин Дьокуускайга? Хас бүтээн хаска кэлбин өйдөөбөппүн да. Ыраатта. Ырааттаҕа буолуо. Оттон табаһыт уопсайынан табанан дьарыктаныы бу эһиэхэ үрүҥ хайаҕа дьэ төһө тарҕаммытый? Уонна ыччат дьон игин төһө маннык эһигини кытары тэҥҥэ дьарыктаһарый, табах сааны төһө элбэҕий, хайдаҕай билиҥҥи туругунааһын ааҕар, уруккутааҕар игин? Билигин табабыт быйыл биир ыстаада эмиэ тэрийдилэр. Аҥастаада. Эдэр ыччат билигин наһаа тардыспат табаҕа диэххэ. Очоҕуна көрүүгэ истиигэ эдэр ыччат билигин наһаа табаҕа тардыллыбат Устук оҕус дии. Устук оҕус. Быйыл тымныы баҕайы кыһын буолла. Аан эрэ. Табабыт тоҥон, тоҥон өлүүтэ элбээтэ быйыл. Ото те холобура ыстаадаҕа ыстаада үлэтин хамнаһын туһунан биһиэхэ кыратык кэпсээтэххинэ элик. Хаарыскалары көрөбүт. Дьэ манна кыргыттарын тиийэн көмө өйүн буолаллар эбит дии. Хайын хайын баайын кэскилээн аһар илдьиспитэ. Аны кыра кыым. Төһө элбэх табалааххытый? Биир стада утур билин диэт Алтараа тыһыынчаттан элбэх. Ол аата уруккутааҕар элбэх дуу аҕыйаата диэн этэҕин дуу? Дааны тэҥнээбиттэр, аҕыйаппыттар, ыстаадалар тэҥнэтэрээбиттэрэ табалар. Ону бу нэһилиэктэн төһө тэйиччи сытарый холобура? Төһө ыраах көрөҕүт истэҕитий? Билигин бу кэмҥэ бөһүөлэктэн наһаа ырааҕа оһоппута. Төрдүөнчэ, бэһонча километр. Хайын ыраатабыт, муораҕа киирэр. Хайыҥҥа суруппут ыраах. Алия кытта алтыһан турабын, үрүҥ хайаҕа тииһэ дьамын дьэти туундаранан айаннаан турабыт. Онуттан Алик дьэ айылҕа оҕото Оны киин оттон үгүс көрөшлөрбүт бэлиэти көрөллөрө буолуо. Бу тугу үгүс дьоннор диэхтэрин баараллар буолуо. Мен ханыахпар эти тарҕаммыта ли туох диэн били бөрөнү монтировканан дөйүппүт эрбэрдэ диэн. Ол түбэлтэ туһунан карта кэпсээн аасар хайдах этэй? Ол хаас этэ. Буйга буду. Буйга. Хасырда табалыы баран баран түбэспитим үөрбэт. Кэлбит этэ. Кэлбит этэ дии. Үөрбүт ыстаарабыт дьиэттэн 10 километр этэ ырааҕа. Хасырда туран заправкалынан бардаам. Ол тиийбитим. Тиийэрим үчүгэй баардык турар киһи хомуйбутун курдук. Та арай үөрүмэн арааттан тахсан кэллэ. Арай эрэйдим, таайдым. Табаха кэлбит эбит. Олох көрөтөммүн. 10 километр үчүгэйдик барар бөрө. Үчүгэй барыыта. Онтон бүтэ ылайар. Ол иһин өйдүү көрүм. Ээ бу хаата уокка хайдах өлөрөр баттым диэниме. Чобут-чобап өккөрөппүччэ хайда арыгыныам диэн. Анастаадабар хаа уок кымҥа да. Нен хугас бииттен угас сүүбэччэ километр мен стада бар. Стада. Чолорго үйөни диэххэ диэн бол. Олортон хааластам өлөрүм диэн. Анаабаттан ылбыт курдук санаммытым бэйэм айахпа киирдир. Этэргэ били бөрө эйигин хасыбат эн бөрөнү хастаһаджаан диэн. Оннук буолла. Куттамаппын наҕайа просто киирэн хааллым онно. Оннук өлөрдүм. Чуруопканнан. Быраанан үктэтэн баран. Тон өлөрөн бүтэн ба, кэнник уоскуйан баран, дьэ хайда этим ааһылынна. Дьэ куттанным. Шок, били шоковое состояние дьон болу. Төһө улахан этэ, төһө улахан бөрө. Бэйэн аҕаччыбыт буолаат. Бэйэн аҕат. Таҥмытын кан турабын, бэйэбиттэн үрдүк көстөн. От эти бөрөлөр табаларга түһэллэрэ бар суол. Холобура быйыл осыны бу кыһын төһөл этинни төһө. Бу билигин кэллэ. Халлаан даабын канна билигин кассета биле ваксаабына. Билигин бөрөлөөхтөр. Бөрө баар тута хатарын табан. Икки бөрөнүлөр да күтүөдүм Вася диэн бар. Ой. Ото ыттар курдуктар. Аа, же кухолорор курдуктар. Оннук арагын өлөрдө бүтнere борта. Табабын бүтерилер. Белемнәк болу кутуннада олла же. Онотон жоңгор хергегар анабардар механек порты көрөлөр олор улу бүгүн Олег бут Жукускайга тиен телевидение көстөлөр диэн үйөрө олороллор. Онон жоңгор хергегар агар дәтет ер. Тон бу астын олар табааттар күннеринен бэйэм дьүөгэлэрбин табаҕа сылдьар уолаттарбын убайдарым бырааттарым диэбит кыйыыр. Главное это табабыт этэҥҥэ уолдун. Кинилэргэ доруобуйа, главное доруобуйа. Оннуга. Бэйэ өйдөһөн, өйдөһөн артапыт табабыт. Жолу сөптөөх Олег оттон бу хастады кыргыттара арыллаан кэллилэр, аны кэскилээни кэрэшээнти пыраллалар биһини көрөн тураллар, эми долгуйаллар, онон айыха мактанабыт бүгүн кэлин ылжыттаабыккар, онуттан иннигитин олоххор ситиһилер багарабыт. Танабыт. Жаре күндү көрөөчүлэрбит 2014 сылтан ГТО биһиги олохпутугар күүстээхтик эргиллэн келле үөрэнээччилэргэ, үлэһиттерге, уонна бу физическэй белемнээх буоларга таһымы үрдетерге элби элбире олус үчүгэйди сихили билигин биһиги келер сюжетка бири делээхтит Максим Гоголев белемнээбит сюжетин көрүөххэ. Үтө күннен күндө көрәчилер былырын өйдүгүт туһуга до саңа күн нучалы беретигер ағас эфирге мен ГТО нормативтарын туттаран көбүтүм. Ол рыга былырын ыгамыйгар мен 5 көрүнгө туттарбытым. Ол ол эрдәкпине аттан эт каан үттүнен үчүй эрдәкпине барытын көмүскө туттарбытым. Онтон көмүс медалиларга эссе 2 көрүнгө туттарыктаакпын ГТОга. Онтукпун бүгүн ылсан көрүө. ГТОну туттарар тоғы шөйдәй холобура туттардахна. ГТОну туттарахыңаттан именно выпускниктарга, осконы битерәчиләргә, киләргә тон үдүгер хакириләргә эби золотой знакы эби балы биллер игега. Оны университет бәйте бахарар, биттен ол багы диде. Бу булан көддөхүнаттан Северо-Восточный федеральный университет золотой знак вес, серебряный знак вес. Эби булланаттан коллективный договор ден бар, үләһәттәгә, оны терилте бәйте бахарар. Оны 13 зарплата или еженедельный доходы, премия или тоққа, отпускаға үс күнө биллер. Онтон таһаннаттан спортивный секцияларга ин скидка бар болар бата? Оннуга бе бар, скидка бар. Жа билим мулланы мен ототи эпикалы уон үс хамнаска ду эбетер үс күннәх отпуска дулсан көрүөм. Онна та бу басты көрөңбүт сүүрүү болар. Күндү көрөчүлөр дора боларын. Та биһи бүгүн бастакы көрүҥмүтүнэн 3 метрға сүүрүүнү тутуохпут. 3 метр биһи манежпыт иһигэр 15 курукка тэҥнэһэр, 15 эргииргэ. Уонна 7 ступень бу билигин туттарар участникпыт ступеня бронза знакка 15 он, үрүҥ көмүс знак 14 бэһэн, уонна кыһыл көмүс знак 13 мүнүүтэ хүрбэ күндө буолуохтаах. Бэлэмҥин? На старт. Марш! Көмүскэ ааҕан көрбүппүт биир эргиири 53 сөкүүндэнэн сүүрэн кэлиэхтээх эбиппит. Опыта суох буоламмын атаҕым барарынан үктэнэн испитим. Тыыным ыараан, көрөргүт курдук суолум ортотун диэки бэйэм темпобунан сүүрбүтүм. Тыын ыараатар ыараан иһэр. Бытаарбыппын сэрэйэн 12 сэргиир кэннэ арыый темпабын улаатыннарбытым. Бүтэһик эргиирбэр туох баар кыахпынан үктэммитим. Кыл мүччү сөкүүндэ иһинэн боруонса мэдээлигэр тигистим. Аныгыскы биэриигэ сааннан ытыыны уонна мин кыттыым уопсай быһаарыытын көтүтүмэ. Максим Гоголев, Александр Слепцов, Саҥа күн, Дьокуускай. ГТО туһунан көрдүбүт, иһиттибит, дьэ чөл туруктаах буолуҥ уонна сүүрэ, көтө эрчимнээхтик эһиги саҥа күҥҥүтүн саҕалааҥ. Билигин биһиги айар кинигэ кыһатыгар саҥа кинигэлэр, аахсыйалар тустарынан биһиэхэ пиар-менеджер Сардана Осипова бу сырды ыалдьытыы кэллэ. Үтүө Сардана. Сардана дорообо. Дьэ бүгүн эмиэттэн кинигэлэргин туппуккутун биһиэхэ студиятыгар киирдин. Эйиэхэ тылы биэрэбит, аха баһаалыста дьэ билиһиннэр. Баргытар үтүө күнүнэн маҥнайгы кинигэбит Уйбаан Самаев Түркүнү түстүр түгэннэр диэн кинигэтэ буолар. Бу кинигэ бары Уйбаан Самаев бэккэ билэбит. Кини буоллаҕына республиканскай лицей директора, ону таһынан уһууччулаах учуутал, биллэр математик. Уонна өссө бу кинигэнэн ааҕан бараҥыт эһиги бэртээхэ кэпсээни тэбиттин билиэххит кинини. Кинигэҕэ кини олоҕун устата араас көрсүбүт дьонун туһунан сэһэргиир. Холобур, историктар да бааллар, учуонайдар да бааллар. Ол дьоннор кини олоҕор хайдаҕа сабыдыаллаабыт түгэннэртэн арыйар. Киһи бу кинигэни ааҕан баран ханаата уларыйар, хайдаҕа эрэ маннык ордук сахабын дэнэ ханыыр игин диэбит курдук. Мен холобур бу кинигэни бэҕэһээ иллэрээ күн туппутум, уонна бэҕэһээ биир түүн иһигэр олох биир тыынан ааҕан бүтэрэн кэспитим. Дуо? Ото маны жахалык нэптэ Наһаа билээбитим астык баҕайы кинигэ. Бараларгытар хүбэлиибин, аны бу холобур хаха литературатын хүбэлээччилэргэ олус барсар. Тоҕойтар тыла оһойын олох наһаа үчүгэй. Аха, халга барыаххайыҥ. Бу Наталья Иванова «Я выбираю жизнь» кинигэтэ. Аха, бу кинигэҕэ буоллаҕына Наталья Иванова кондитер, педагог быһыытынан биллэр. Кинигэҕэ кини бэйэтин олоҕун суолунан кэпсиир холобур ыарахан түгэннэри хайдах ааспытын, төрөппүттэрин, дьонун, оҕо сааһын иһин туһунан маннык үчүгэй баҕайытык сэһэргиир. Ону киһи маннык ааҕан баран бэйэтэ маннык доҕордоммут курдук сананар. Үчүгэй баҕайытык били хадьара аһаҕас баҕайытык Мин олоҕу талабын диэбитэ. Кини буоллаҕына олоҕор кини олоҕо чэпчэки буолбатах холобур ыарахан бөҕөтүн көрсүбүт ол ыарахаттарын хайдах туораабытын туһунан ону хоһоонноро маннык киирдилэр онно эбиитин били дьоҥҥо туһалаах били ааҕалларыгар интэриэһинэй буоллун диэн тохторо киирдилэр Оны өссө аһылык рецептар аһылык рецептара киирдилэр. Халгыы буоллаҕына бу уус-уран айымньы таҕыста. Галина Нельбисова эргитимэ дуу хаарын күүтүүгэр диэн. Бу манна буоллаҕына икки эдьиийдии буолстулар дьылҕалара кэпсэнэр. Кинилэр буоллаҕына олоҕу олоххо көрүүлэрэ, иккин олох атын атыттар биирэ буола холобур маннык характердаах оҕус инньэ курдук биирэ һымнаҕас көрсүһэмэй диэбит курдук аны холобур кинилэр бу олоххо туох ыарахаттары көрсөллөрө, хайдах ааһаллара, дьонноро игин били маннык арыллар үчүгэй баайдык. Оны ол быһыгар таптал туһунан эмиэ баар дьоннор эмиэ сэргээбиттэрэ. Дьон дьылҕата дьэ. Икки эдьиийдии буолстулар дьылҕалара. Уус-уран айымньы. Халгыы буоллаҕына хаҥа дьыл кэнниттэн бичик кинигэ кыһата айар диэн буолбуппут дии. Ол курдук биһиги сүрүн сылбыт хорукпут Россия рыногар таххааһын этэ. Холобур бичик диэн тыл нууччаларга хоччотоһох ассоциациялаах. Бич иннин кытта. Ол иһин буоллаҕына били дьон нуучча дьоно били көрөн бараннар ылынныннар диэн айар диэн ааттаммыппыт. Ол курдук ааппыт толарыйан, товардарбыт эмиэ кыратык уларыйан эрэллэр. Холобур, бу Амер, Англия маннык GMMS диэн издательствотын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, бу маннык раскраска, символынан раскраска кинигэлэрин таһаарталаатыбыт. Бу маҥнайгы кинигэлэр кэллэр. Өссө атын кинигэлэр эмиэ кэлиэхтээхтэр. Олоҥхоттон Индия курдук дии. Бу туох единороги диэн холобур хас биирдии кинигэ бэйэтэ тиэмэлээх. Бу буоллаа туох диэн кэннитигэр Ити боотуру көрдүм. Боотур единорог көһдөрдө. Отон майгынатын оҥорбуттар. Кэннитигэр инне символлардаах. Хас биирдии символ бэйэтэ өҥнөөх. Ол өҥүнэн краскалаан Көрдөрүөм эрэ. Ону фломастерынан краскалыыбын да эбэтэр анал бэйэтэ краскалаах булуохтаах. Фломастерынан да краскалыахха сөп, акварелинэн да краскалыахха сөп. Киһини биле уоскутар игин диэн да. Аха, киһини уоскутар, антистресс игин. Онно холобур ыччаттарга, оҕолорго ин бассар. Тоҕо этэр ыччат это оҕо айар дьоҕуруун ин хайыннарар. Болҕомтолоох буоларга үөрэтэр. Анимеларынан билигин оҕолор краскалылар бутта Ол курдук. Да бу кэлли бу гоблины и тролли диэн кэлли. Бу бу наһаа популярный болуп билигин. Дьоннор биле хергиллер ол иһин ону таба көрөм бу манна оҥорон таһардым. Бары хоҕыналара мөһөх биһэн бил холобур ыарахан ба болбатах ол иһин киһи ханнык баар киһи хынньаны таарыйайын уруһуйдуон хөпен диye курдук. Бу холобура маны этэр буллаха ди бу дьүһүннэрэ маннык болар да. Ити холобур күн бэлиэ дьүһүннээх хиддери бартын өккүөҕүнэн. Маны фломастерынан краскалыыбын бартын да. Фломастерынан. Анал туора урушка наада. Ох, оту маны Синнигес фломастерынан. Отатак биле Сарданаға же бу хасырды бияқа келен бу курдук саңа кенигелер акциялар тустарынан кепсәбиккер яхамактанабыт. Күндү көрәшләр бит сарсырдаттан аламай сааскы күнү көттәһиги тәңге көрөн мичәрдән ухуктун бәтинсе күнү ситиһилэхтик сагалан бүгүн оттон миһәрдәхменен бука диэн тәрилтләргә уһуяннарга хэмэр били дьахталарга наан элбэттер остуоллар билим жылдар болду ди. Семей бараханниктар, семей бэлэхтер диэн онжа керек оларга бу күннәргә олох наһаа чүгэй киһи эре өрө көтөҕүллэһиджэр үөрүүлээх күннэри буола тураллар. Онон же билигин биһиги бу хасырда эһиэхэ көрөччүлэргэ наан же бу бэртээхэй бирииһи бэлэмнээн турабыт. Кулун тутар ахсыс күнүгэр же бу циркаҕа бэртээхэй наһаа чүгэй концертка билет бэлэмнээн турабыт. Онутун ыйытыылары биһиги ыйытыыбытыгар бу ноутбукка же туох кистене хытар идея элбэх-элбэх эппиэттер келдилер. Олора татлары? Чаһыы да дииллер, мәчик диэбиттер, камера диэбиттер, маркер диэбиттер, халандар, өссө туох диэт, дезинфектор, сибекки, кофе, уонна даҕаны олох булнай аһар элбэҕи ыыппыттар. Маны qoттон сөптө хоруйдар бааллар, онтон олортон аан бастан ким ыыппытын биһигер билер буллахпыт деп, оннотон бу компьютер бытыр түлүппемитигер келен турар, билиметинен көрөммүт быһарабыт, онон же агыш час Атыбы онюну билдер әппетин кытары кытары тудатына иккиһинен ду хасыгынан ду хуруйбут этеһеп кини бүтэһик түлүпөнүн төт сыппыртын этебин истиң 07 06 диэн араха Алена диэн аттаах буолахпан хурулларынан онон Аленага эйэхэ мактал эҕэрдэ бу онюга кыйбыккынан онноттон эйин кытта биһиги администраторбыт сибээстэһиэҕэ билети хантан хайдаларган этен тиэрдиэҕэ онон жарын үргэн эппеппитин хостуоххара туох баар эбитий? Эппеппит баара суоҕа бу үлэһит киһиэхэ наһаа наадалаах степлер этэһэ. Дьонон биһиги кыйылаах керек куоҕа эҕэрдэлиибит уонна бу кулун тутарахсыз күнүгэр дьоллоох билети эйиэхэ уонна эн чугас киһиҥ кытары күлэйдии, сынньана, сылаанньа бараргар билет бэлэхтиибит. Махтанабыт. Билигин салгы биһиги күн жыл тургар тохтуубут. Саха херин күнү жылы кэтэн көрөр киин сайтта иһитинэрэринэн бүгүн күнүс Саха херигер күн жыл турга. Киин улустарга күнүһүн сүрбэ алта, илин эҥэргэ күнүһүн сүрбэ хэтте хүлбаҕыс, соҕур улустаргар күнүһүн сүрбэ түөт сүрбэ хэтте, бүлү билэ улустаргар күнүһүн сүрбэ биэс сүрбэ алта, Өлүөнэ алын тардыытынан күнүһүн сүрбэ алта сүрбэ тоҕус, арҕа улустарга хассыр күнүһүн сүрбэ үс сүрбэ түөт, Халыман дигир улустаргар күнүһүн 17 хүрбэ түөт, Дьаҥҥыга күнүһүн сүрбэ икки сүрбэ аҕыс, Хотугуларга улустарга күнүһүн сүрбэ аҕыс 37. Оттон Дьокуускай куоракка бүгүн күнүһүн температура сүрбэ түөт сүрбэ алта градус тымныы буолар күүтүллэр. Тыалбыт күүһүрэр түгэнигэр хотугуларгаттан секундаҕа 2 этни метр түргэннээхтик үрүөҕэ. Жоллох соргулаах болун астырдаттан үөрі көтөһүктун билигин салгы хиэхэ республика сонуннара. Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥҥы таһаартын көрөҕүт, студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Госуслуги портал нөҥүө көрүллэр электроннай өҥөнү хаҥатар туһунан экономика сайдыытын министиэристибэтэ этии көтөхтө. Бырайыагы билигин министрдэр кабинеттарыгар киллэрдилэр. Өскөтүн докумуону ылыннахтарына физическэй сирэйдэр уонна компаниялар туһана органнарга сылдьыбакка эрэ портал нөҥүө информациялары бэйэлэрэ хомуйуохтарын сөп буолуо. Бу иннинэ Госуслуги порталга социальнай уонна пенсионнай төлөбүр кээмэйин көрөр кыах үөскээбитэ. Маныаха үлэ министиэристибэтэ бу сыл бүтүөр диэри туох баар сервистэр уонна өҥөлөр барыта тус кабинекка баар буолуохтара диэн мэктиэлииллэр. Саха сиригэр быйылгы сылга 446 уопсай дьиэҕэ капитальнай өрөмүөн үлэтин ыытыахтара. Маннык ис хоһоонноох иһитиннэриини Стройиндустрия Севера энергетика ЖХК диэн быыстапка кэмигэр капитальнай өрөмүөн пуондатын генеральнай директора Владимир Ионин эттэ. Үлэни саҕалыырга уопсай 3 миллиардтан тахса үп көрүллэн сытар. Өрөмүөҥҥэ билиҥҥи туругунан 6 тыһыынча кэриҥэ тутуу киирбититтэн баһыйар өттө дьон олорор уопсай дьиэлэрэ буолаллар. Билигин дьиэлэр туруктарын бэрэбиэркэлииллэр, өскөтүн дьиэ хаарбах туруктаах буоллаҕына, онно сөптөөх дьоҕус саҥардыы үлэтэ барыа. Санатабын 2021 сыл тохсунньу бастакы күннээҕи туругунан өрөмүөҥҥэ 433 элбэх квартиралаах дьиэ хапсыбытыттан 1427-тэ мас дьиэ буолар. Кулун тутар 11 күнүттэн Дмитрий Кольцов устубут Егор Чээрин туһунан киинэ улахан экраҥҥа сүрэхтэниэ. Хартыына Тимофей Сметанин сэһэнигэр олоҕуран уһуллубут. Манна кырыктаах Аҕа дойду сэриитин 1943 сыл күһүнэ ойууланар. Хас да ый устата сэрии хонуутугар утарыласпыт майор Беляев батальонун немец снайпердара биир сиргэ хаайан сытан кыргыйаллар, ол иһин опыттаах снайпердары көмөҕө ыыта охсоллоругар тыллабыр киллэрэллэр. Маныаха көмөҕө кэлэн испит колоннаны аара тоһуйан үөһэттэн сэриилээбиттэрин түмүгэр үгүстэрэ тыынын олук уурар. Ордубут саллааттар быыстарыгар Саха сириттэн сылдьар Егор Чээрини лейтенант Лобода таба көрөн снайпер быһыытынан холонорго бирикээстиир уонна алҕаһаабат. Санатабын Егор Чээрин киинэ өссө былырыын улахан экраҥҥа тахсыахтааҕа кэккэ биричиинэнэн быйылгы сылга көспүтэ. Уус Алдан улууһун Булдьаннан ытыыга федерацията чөл олоҕу, ытыы спордун нэһилиэнньэҕэ пропагандалыыр уонна талааннаах ыччаты сүүмэрдиир сыаллаах улуустааҕы күрэхтэһиини тэрийдэ. Иккис төгүлүн ыытыллар күрэхтэһиигэ үстүү кыттааччылаах аҕыс хамаанда күөн көрүстэ. Күрэхтэһии балаһыанньатынан биирдиилээн бастыыр иһин күрэскэ кыттааччылар 5 метрэ сүүрэн тиийэн олорон эрэ 5 кубигы табыахтаахтар. Онтон эмиэ 5 метрэ сүүрэллэр уонна туран эрэ 5 кубигы ыталлар. Бастакы бүппүт киһи кыайыыны сурунар, онтон хамаанданан түһүмэххэ үс киһи тэҥҥэ сүүрэр. Итиэннэ 30 кубигы ыталлар. Күрэхтэһии түмүгүнэн кыайыылаах үрдүк аатын ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатыттан Баабыр хамаандата ситистэ. Итиэннэ биирдиилээн киирсиигэ эмиэ бу хамаанда чилиэнэ Гавриил Сыроватскай ааттанна. Эдэр да мин улахан стрелок буотах этим оттон ортокунан нынан онтон хин нормальный хаспытыган сөп соҕус диэн үчүгэй диэн үөрдүм эссе уонта этини охтороммун биһэр силиибит да хуоло ити та хин силиибит хин киһин ытын сөбүт. Бу чааска сонуммут итинник, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сонуннарбыт ити курдук. Махтал буоллун сонун сулууспатыгар, күннэтэ курдук сарсыарда ахсын эһиэхэ сүрүн сонуннарын тиэрдэллэригэр. Уонна дьэ бу кэлэр сандал сааскы бырааһынньыгынан айар кинигэ, национальнай кинигэ кыһата сурутааччыларыгар эһиги өскөтүн сайттан киирэҥҥит сакаастаатаххытына эһиэхэ 20% чэпчэтиилээх өҥөнү бэлэх ууналлар сөп. Онон дьэ сайттан киирэҥҥит кинигэлэр эһиги бэлэх оҥостоҥҥут сакаастыаххытын сөп. Ити Хардана эппэккэ хаалым диэн биһиттэн көрдөстө, онон сайтка киирэҥҥит өскөтүн эһиги кинигэ сакаастаатаххытына, өйдөөн көрүҥ, 20% чэпчэтиилээх атыылаһыаххытын сөп. Билигин күндү көрөөччүлэрбит, биһиги өссө төгүл бу эппиэттэр кэлэ тураллар оонньуубутугар. Хэптие, оны баһаалыста эппиэттэри ыытан бүтүн, кыайыылааҕы булбуппут. 0 хэттэн 06 диэн бүтэһик түөрт цифра Алена диэн ааттаах кыыс кыайда. Онуттан михан бар маннык оонньуулары ыытыахха наада буолла. Хэптие, тоҕо диэтэр WhatsApp тургуй түстэ да. Дьонно көрөөччүлэр бааллар эбитти. Көрөөччүлэр битер махтанабыт сэргэх үтүө сарсыарданан. Билигин дьэ сарсыардааҥы гороскопка тохтоон болҕойон ааһыахха. Хой бэлиэлээхтэр, докумуону кытта үлэҕэ болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, кыра алҕастан үлэҥ атахтаныан сөп. Күн икки саҥарыгар үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр, Күннээҕи былааҥҥар уларытыы киллэриэххин сөп, өр кэмҥэ төбөҕөр тута сылдьыбыт бырайыаккын олоххо киллэрэргэ табыгастаах күн. Игирэлэр, үп-харчы боппуруоһа уустук, үтүө өрүккүн сөпкө туһаннаххына күн икки саҥарыгар кыайыылааҕынан тахсыаҥ. Араак бэлиэлээхтэр, искэр киллэрбэт киһигин кытта алтыһа сатаама, инникитэ суох билсиһии күүтэр, эккин-хааҥҥын үчүгэйдик көрүн. Хахай бэлиэлээхтэр, дьиэ кэргэҥҥин тапталааххын кытта сыһыаҥҥа барыта тэҥҥэ, сөптөөх быһаарыныыны ылыннаххына тус олоххор улахан уларыйыы киириэн сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр, өрө көтөҕүүлээх күн, тус кыаххын туһан, бэйэҥ интэриэскин көмүскүү үөрэн, кыраттан хомойума, санааҕын түһэримэ, барыта табыллыа диэн инникигэ эрэлгин ыһыктыма. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, өрдөөҕүтэ сибээскин быспыт табаарыскын кытта ирэ-хоро кэпсэтиэххин сөп, бу күҥҥэ ыраах айантан аккаастанарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр, бу күн истэр сонуҥҥар тутатына итэҕэйимэ. Дьон иннигэр саҥарарга дьулуһума диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Итиэннэ кумааһынньыгын иһин босхолуурга тиэтэйимэ. Охчут бэлиэлээхтэр, эрдэ ситэрбэтэх үлэҥ, эбээһинэһиҥ элбэх бириэмэни эрэйэр. Эчэйии ылыаххын сөп, онон сэрэхтээхтик сылдьарыҥ ирдэнэр. Чубуку бэлиэлээхтэр, бу күнү дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтүүгэ анаа, күннээҕи былааҥҥын уларытартан куттаныма, күүстээх өй-мэйи үлэтиттэн аккаастаныма. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр, кистэлэннэргин арыйа сатаама диэн сулустар этэллэр. Олус кимиилээхтик сыһыаннаһан, соччото суох түгэҥҥэ киириэххин сөп. Балыктарга атыы-эргиэн эйгэтигэр сыһыаннаах былааныҥ уларыйыан сөп. Кистэнэ сылдьыбыт араас кыһалҕа бу күн тахсан кэлиэ. Ити сүбэлэр оттон эһиги ылынаңҥыт буйун күҥүтүгэр ситиһилээх буолуҥ доҕоттор. Биллэн турар саҥа үүнэн турар күҥҥэ хомой сылдьар үөрдүн, ыалдьа сылдьар үөрдүн, этиһэ сылдьар иллэстин. Уонна өссө туох диэххэ сөбүй? Аха, барыта үчүгэй буоллун диэбитсэ. Онно бу нэдиэлэ хаалыныгыттан биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан бэртээхэй оонньууну ыыта сылдьабыт. Ол курдук Инстаграм сирэйгэ эһиги ийэ оҕотунаан, кыыс оҕотунаан, кыргыттарын кытта, эбээ сиэннэрин кытта түспүт хаартыскаларын эһиги Инстаграмҥа дирекка ыыта сылдьаҕыт. Онуоха дьэ бу бу хаартыскаларынан куоластааһын күрэс буола турар. Түмүк кулун тутар тохсус күнүгэр биллиэхтээх кыайыылаах драгоценности Якутииттан сертификат бэлэх тутуохтаах. Билигин биһиги эһиэхэ бу Инстаграм кэлбит номнуо таххан турар хаарыскалары көрдөрөбүт, баһаалыста. Ол курдук тутатынан томбу көрдөххө, ийэлиин, эбээлиин, оҕолуун хаарыскалар кэлэллэр. Манна отун дьон эргэ номнуо санаатын биллэрэн бу куоластааһын ыытылла турар. Номнуо балтараа тыһыынча сүрэхтээх биһиги дьоннорбут бааллар эбит. Онон эһиэхэ барыгытыгар биһиги ситиһиилэри баҕарабыт доҕоттор. Кыттыҥ, кыттыҥ, Утро НВК Саха диэн эһиги Инстаграм киирэн биһиги саҥа күн биэрибит сирэйин булуҥ, сурутуҥ, онуттан кэтии маныы сылдьыҥ. Наһаа үчүгэй бу кыргыттар, ийэ кыргыттарын кытта уонна бу көлүөнэ ди буолан түспүттэрэ өссө үчүгэй, өссө биһирэнэр. Онон дьэ эһиги бу күөх экранынан билэр дьоҥҥутун көрө олорор буолуохтааххыт. Киирэҥҥит дьэ куоластааҥ Утро НВК Саха диэн бу Инстаграм сирэйин була тардыҥ уонна дирекка киирэҥҥит хаартыскалар өссө эбии хайапкаларгытын ыытыаххытын сөп бириэмэ баар эбэтэрин билэр киһигитигэр сөбүлүүр дьоҥҥутугар куоласкытын биэриэххитин сөп. Аха, дьонун кыттыҥ, онуттан манна бу WhatsApp-ытыгар ыыталлар туох диэн. Ити кубок НВК өссө даҕаны хайапкалар ылаллар диэн ыйыппыттар. Аха, бэһэ оттон ол бараһа дьамын интириэһиргэспитим, ураспытым, ону оллаҕына аҕыйах миэстэ хаалла диэбиттэр. Онон баһалыста эһиги итик туохха күрэскэ кыттыҥ. Ханатабын аныгыс нэдиэлэҕэ ханнык улуустар кытталларын. Уус Алдан Баатаҕайдара, Томпо улууһун Мэҥэ Алданнара, Горнай Солоҕонноро уонна Амма Алтаннара кэлэр нэдиэлэ оптуорунньугуттан бээтинсэтигэр диэри дьэ бу 12 көрүҥүнэн күөн көрсүөхтэрэ. Аха, НВК саха сайтыттан өссө сиһилии кирэҥҥит ааҕыаххытын, билиэххитин сөп. Онтон дьэ биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан туһалаах сүбэни-аманы күннэтэ кэпсииллэр, сырдаталлар. Оннуттан бу биһиги кэрэ бырааһынньыкпытын көрсө бэртээхэй дьэ бэлэҕи эһиги бэлэмнии сылдьар буолуохтааххыт. Онуоха дьэ сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтииргэ сибэкки ахсаана эмиэ олус онтон тутулуктаах, суолталаах. Ол туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Раһани чугаһаата бары бэлэх ыларга тиэтэйэбит. Онтон кэрэ аҥардар тугу ылыахтарын баҕараллары итиэннэ эр дьон тугу бэлэхтээри сылдьалларый? Бу туһунан биир дойдулаахтарбытыттан ыйыттыбыт. Кулун тутар күнүгэр тугу бэлэхтиигиний? Бөтүм пока да кудулиппин. Маны кудук иһиттерем хайымда бэлэхтиэмтэ онна сибэкки. Шоколад, кэмпиэт. Отон мечтайдаабытын тугум да. Баҕарар, баҕарар тугун. Эн тугу баҕараҕыный? Ой, элбэх файда баҕарабын. Секрет. Ото билин эттэхпинэ уже таайан кэбиһэр буолаайы. Сюрприз буолан баҕарабын. Былырын тугу биэрбитэй? Былырын бэйэбитин бэт этибит. Бэт этибит. Меха, украшение, косметика, что-нибудь приятное для души. Фен. Ну и цветы. Обязательно, да. Духи. Комиссиялар Сибэккине миэхэ билибит. Это билбэтим Это подарок сибэкки. Цветы? Обязательно цветы. Ну и все, думаю, и хорошее настроение. Мин тугу баҕар сибэкки. Мин сибэкки үөрэбит. Сибэкки, онно шоколад. Бүтэ. Кулун тутар ахсыс күнэ чугаһаата, сүпсүлгэн саҕаланна. Истибиппит уонна көрбүппүт курдук сибэкки дьөрбөтө бастакы миэстэҕэ турар. Сибэкки ханнык да түгэҥҥэ күндү бэлэх. Таптыыр кыыска, ийэҕэ, эдьиийгэ, эбээҕэ биир идэлээхпитигэр ханнык сибэккини талабыт? Флористар сүбэлииллэринэн эдэр кыыска сырдык өҥнөөх кыра дьоҕус букет ордук табыгастаах. Тюльпан хаамай ассоциация дии сааһы кытта. Уонна бу нарцисстары саһархай сырдык сибэккилэри хайыам этэ. Посоветовала бы. Мимоза, гиацинты, тюльпаны. Ол иһин оннук ассортимеммытык быдан киэҥ. Онтон ийэҕэ хризантема, орхидея уонна роза сибэккини сүбэлииллэр. Хотон розаны биэрэхэ хөп, конечно, дии. Тоҕой тахана розан хим биир хаамай туох сибэкки. Самый главный сибэкки төһөтүн да иһин любой бырааһынньыкка туох баар мероприятиеҕа роза иһин бир бастакы миэстэ турар. Сибэкки ахсаанын учуоттуур ордук эбит. Үс роза убаастабылы, биэс роза астыныыны, онтон сэттэ роза дьиҥ таптал бэлиэтин биллэрэр диэн эмиэ баар. Букет сборный буолар үчүгэй буоллаҕа дии. Сборный диэн ол араас сибэккиттэн турар. Например, бу манна корзинаҕа көрөргүт курдук тюльпан эрэ буолбахха роза, тюльпан, гиацин, араас сибэкки барыта холбоно сылдьар дии. Тугунан өҥүнэн дьүөрэлээн хайаан флористар үчүгэй баты хомуйаллар. Ону чугас дьоҥҥутугар таптыыр киһигитигэр инник араас сибэккиттэн турар композициялары быдан үчүгэйдик көстөллөр диэн баарым подарок быһыытынан. Онтон маҕаһыыннарга киһи хараҕа халтарыйар араас бэлэҕи төһө баҕар сууммаҕа булуохха сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, бэлэҕи биэрэргэ саамай сүрүнэ сыанатынан буолбакка, ис сүрэхтэн бэриллэр бэлэх ордук күндү буолар. Истиҥник ис сүрэхтэн уонна уратытык биэрэргэ кыһаллыҥ. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Николай Колодезников, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ, онон оннук ити курдук сибэккилэри эһиги бу бар дьоҥҥутун кэрэҥ үөрдүҥ. Маныаха биирдэ миэхэ этэн тураллар. Хандан хаас кэлбит бэлиэтэ эйиэхэ тугуй диэн биир киһитигитэн турабын, ону киһитэр халлаан салыйыыта уонна Дьокуускай куоракка Хибэкки диэн ааттаах автобустар элбииллэрэ миэхэ хаас кэлбитин биллэрэр дииллэр эбит. Онон миэхэ но бэлиэр бииҥэттэн хаҕалаан бу автобустар бу туран киирэ бараллар. Тюльпан диэн массыыналар олох үксээн эрэллэр хас тохтуулаайы көрдөххө. Дьэ оноту күндү көрөөччүлэр салгыы баран иһэбит билигин биһиги Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгин олохтооҕо Тарбаҕар талба талааннаах иистэҥньэҥ Сардана Бочкарева киһи мэтириэтин бу үүт-үкчү буоларын курдук быысабайдыырын үгүс киһи сэргиир сүбэ көрдүүр эбит. Эптэ доҕотторунан дьэ билигин Сардана Бочкарева ыалдьыт биһиги биир идэлээхтэрбит ыалдьыттаатылар. Ол туһунан билигин дьэ бу Уус Алдан Мүрү нэһилиэгин олохтооҕун туһунан көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Биллэн турар, киһи мэтириэтин таҥаска иҥнэ-сап көмөтүнэн ылбычча хоһуйар уустуктардаах. Үгүс сыра сылба кэнниттэн бу үөрүйэҕин баһылаабыт Сардана Бочкарева онуоха бастаан кыыл-сүөл мэтириэтиттэн итиэннэ хараҕаттан саҕалыыры сүбэлиир. Тонолуппакка көрөн олорор харах киһи ис дьиҥин, уйулҕатын, настырыанньатын барытын кэпсиэн сөп диэн этэллэр. Онон харах табыллыбата да, ол үлэни салҕыыр наадата суох диэн Сардана санаатын үллэстэр. Аан бастаан хаалыырбар олох атын ньыманан оҥорор этим. Фетрга сразу көрөн олорон уруһуйдааммын. Онтукайым буллаҕына дьоннорум быысапкалаан бүтэрбиппин кэннэ атын баҕайы маарыннаабат баҕайы буолааччылар. Онтон хайдах маннык ол хирэйи уларыйбат ийин гына үүт-үкчү гына оҥоруохха сөбүй диэммин толкуйдаан билигин үчүгэй баа ньымалаахпын. Ону дьоннор сэргээн ыйытааччылар. Бастаан бу оҥорор киһим мэтириэтин бу телефоммар галереябар сохраняйдыыбын. Маннык бу флизелини ууран баран гелевай ручканан түһэрэн ылабын. Онтуйбун кытаанах таҥаска бээскэ дуу, хыбы дуу, любой хыбы таҥаска өтүктээн түһэрэбин. Оннан тон пельсигэ кэтэрдэн бараммын быыстапкалаан хаалыыбын. Аан бастаан оттон хараҕыттан хаалыыбын. Хараҕа табылыннаҕына дальше оҥоробун. Хайдах көрөрбүнэн оҥоробун. Бу манан һырдык эбит диэммин манан бу хаппассар, бу манан ити арыы хараҥарар эбит иһин диэммин Түбүк киэргэтэрбэр манна бу канитель арааһа баар. Кытаанах даҕаны, ымнаҕас даҕаны, бу стразовай лентаны туттабын. Бу таҥаһа бархаттан оҥоһуллубута. Онно бу кытыытын бисеринэн обработкалаабытым. Майгынаабат диэтэхпинэ бүтэрбэппин. Хаҥаттаан оҥорон иһэбин, оҥорон иһэбин, оннук олох эһэттэлиитэ даҕаны оҥоруохпун сөп диэн. Ол бэйэм дьамаарыҥныыр буолла диэхпэр диэри хаҥаттаан оҥоробун. Хаҕалыыбын. Аны бу быысапка хатаан көтүллүбэт. Ол иһин хаҕалыыттан аҕалыыгын. Билбиккит курдук бу император Николай II мэтириэтэ брошь быһыытынан оҥоһуллан тахсыбыт. Сардана Бочкарева Романовтар туһунан кинигэни ааҕаат да, иэйиитэ киирэн биир тыынынан быысапкалаан бүтэрбит. Ол курдук хас биирдии оҥоһугун саҕалыан иннинэ бу киһи туһунан билэр-көрөр сүрүн соруктаах. Тус бэйэм санаабар итиэннэ үгүс дьон этэринэн олус табыллыбыт. Бу курдук иистэнньэҥ үлэтин биһирээн, дьон үксүн билиилээх дьону эбэтэр бэйэлэрин сакаастаан оҥоттороллор. Бу маннык брошьтар кэтэ сылдьарга буолбатах курдук. Маннык коллекционнай игин коллекциялыыр игин дьоннор атыылаһаллар эбит. Ыйыталаһаллар, сэҥээрэллэр. Бастаан атыыга таһаарбытым. Онтон атыылаһаары ыйыппыттарыгар бэйэбэр тугум да оһоох эбит диэн санаатым. Уонна инникитин кэргэнин, оҕолорун иин баҕар оҥоруом дуу диэммин бэйэбэр хааллардым. Онон Сардаана баҕа санаата туолан үйэлээх өйдөбүл буолар сыаналаммат коллекция Романовтар дьиэ кэргэннэрэ айыллан-оҥоһуллан тахсаннар, өссө да дьон биһирэбилин ыла, талааҥҥа сүгүрүйээччилэр үксүү туруохтара диэн эрэнэбит. Дьэти курдук уран тарбахтаах Сардаана Бочкарева ураты дьарыгын, дьоҕурун туһунан биһиги билистибит, сэргээтибит, салгыы инэн сиэттэрин оттон Сахабыт сирин гэр талааннаах дьон үгүс. Билигин биһиги Саха сатаабата суох кэрчиккэ биир идэлээхпит Софья Наумова бүгүн кимниин кэпсэтэрин, кими таһаарарын туһунан кэпсиэхпит, билиэхпит. Софья, дорообо, үтүө сарсыарда буолдун, бүгүн киниэхэ ыалдьыттыгыный? Үтүө сарданан, Софья. Саргыны саҥаны сандардан үтүө күн күн эргиллэн кэллэ. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, Нюргиана, Рома, приветтарын. Аан дойду үрдүнэн тюльпан 105 көрүҥэ, 4000 сорда бар, олортон бу сарда биир интэриэһинэй сорду олордон көрдөрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэр экраҥҥытыттан тэйимэҥ, тюльпан олорду туспа ньымалаах. Онон бу сарда дьэ аһаҕас эфир кэмигэр биһиги тюльпан хайдах олордулларын уонна хайдах элбэх сибэккини ылыахха сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Сөп, махтал, күүтэбит, кэтэһэбит. Ол курдук саха хатаабат оһох диэн кэрчиги эһиги биһиги биириби кэнниттэн улаатар билигин уонча мүтэннэн ди. Көрөрүҥ. Сөп, дьотон тюльпан араас сордун хайдах олордорун туһунан дьэти бүгүҥҥү биэриибит хаһаайката олох түбүгүрэ бэлэмнэн аҕай сылдьар сотору кэминэн көрүөхпүт. Оттон биһиги сахабыт сиригэ оттон талааннаах дьоннунан баай диибит уонна Бу Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания эһиэхэ көрөөччүгэр анаан бииртэн биир саҥа сонун бырайыактары бэлэмниир. Сотору кэминэн эстрада театрын кытта бииргэ үлэлэһэн биир сонун бырайыак өссө тахсаары сылдьар уонна ол туһунан уонна бу эстрада театрын үлэтин-хамнаһын туһунан билигин биһиги билсиэххэ, көрүөххэ. Болҕойуҥ, судаарыстыбаннай эстрада театра. Кэнники сылларга бу театр соһуччу бырайыактарынан, сонун испиктээктэринэн саха көрөөччүтүн кутун-сүрүн тутан үгүс элбэх биһирэбили ылбыта. Театр билиҥҥитин уонна инники былааннарын кытта билсэ биһиги манна ыалдьыттыы кэллибит. Дьэ бу тыын ыламмыт үлэ-хамнас бөҕөтө бара турар. Биһиэхэ холобура бу премьера буолаары турар Мааппа спектакль Байбал Хаминеп Амкаяны сүрүн оруолларга премьера долгуйуу бөҕөтө артыыстар уонна биир сүрүн Хонуммут диэн театрбытыгар Юрий Егорович Платонов аатын бу ситиһии диһаныбыт биһиги эстрада театрын бастакы профессиональнай артыыһын биһиги сүгүрүйэр аҕабыт диэххэ кини үлэтин көрөммүт бу иҥэриллибит олус. Үчүгэй, астынабыт дуоһуйабыт. Уонна биир ситиһиибит бу эстрада театрын иһинэн вокально-инструментальный ансамбль тэрилиннэ. Л-47 диэн. Тоҕо Л-47 буолбута буолуй? Тоҕо? Ханна тураҕын эн эстрада театрын уораҕайыгар Ленина Тёрден сэттис аадырыһыгар. Бу репетициялыы олороллор. Көрөрбүт курдук ыл Тёрдон сэттэ бөлөххө тыйаатыр эдэр артыыстара ол эбэтэр Люси, Сайсары Ко, Иван Константинов уонна Ярослав Гольдеров араас музыкальнай инструменнарга оонньууллар эбит. Аты билэрбит курдук, сотору кэминэн биһиги дойдубутугар муус устар диэн эдэрдэргэ анаммыт фестиваль буолаары турар диэн. Бу манна эһиги проект олохтуу дьэбиппит. Наһаа үчүгэй проект олохтуу дьэбит ол курдук Сулустар диэн ааттаах. Бу биһиги хакабыт сиригэр эмиэ хаҥа сүүрээн буолар сып-сап олус үчүгэй талааннары көрүөхпүт. Сулустарга дьэ 18-тартан 35-тэргэр саастаах ким баҕалаах кыттыан сөп. Онон аан аһаҕас. Сулустар күөн күрэскэ кыттыан баҕалаахтарга сайаапкалары хомуйуу номнуо кулун тутар маҥнайгы күнүттэн онус чыһылытыгар диэри бара турар. Эстрада театрын Инстаграм сирэйин нөҥүө бастакы сүүмэрдээһин буолара былааннанар. Ону таһынан бу биһиги театрбытыттан биэс наставник диэн баар буолар. Бу кини кинилэр кыттааччылартан команда тэриниэхтээхтэр уонна ол кинилэр командалартан бүтэһик түһүмэххэ биирдии киһи хаалыахтаах. Онтон саамай бүтэр уһугар финалга биир кыайыылаах баар буолуохтаах. Оннуттан көрөөччү биһирэбилэ диэн анал бириис хаһаайына баар буолар буоллаҕа дии. Кыттааччылар тургутугу ааһалларын таһынан араас маастар-кылаастарга сылдьан билиилэрин, сатабылларын сайыннарыахтарын сөп эбит. Мастер-классы, получается, будут осуществляться в один день. Просто вот как бы в несколько заходов у нас пять наставников. И получается вот с этими наставниками, у кого сколько в группе или в классе, да, грубо говоря, вот, получается, я в определенное время, да, но в один день занимаюсь с ними в целом. Даҕатан эттэххэ, кулун тутар 22 күнүттэн 26 күнүгэр диэри талыллыбыт кыттааччылар нүөмэрдэрин күн аайы Саха телевидениетин ханаалыгар көрүөххэ сөп. Онтон 27 чыһылаҕа Өрөгөй успуорт киинигэр кыайыылаахтары билиэхпит. Аскалон Семенов, Александр Слепцов, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ курдук эстрада театра Сулустар диэн бырайыгын эһиги көрдүгүт билистигит, кыалар табыллар булаан кыттаарыҥ. Оттон бүгүн бээтинсэ, бээтинсэ ахсын биһиэхэ үгэстээхпит, биһиги биһиэхэ ырыаһыт ыалдьыттыыр, эбэтэр саҥа клип сүрэхтэнэр. Онон биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт, саҥа ырыатын илдьэ биһиэхэ бүгүн ким кэлэн олорор, ол курдук билиһиннэрэбит. Саха Республикатын култууратын туйгуна, Саха Республикатын мелодистарын союһун чилиэнэ Марианна Федотова Намыына бүгүн биһиэхэ бар. Үтүө хасырда. Үтүө хасырданан Намыына диэбиттен. Дьэ бу хасырда биһиэхэ чүй байтык бу хаскы маҥнайгы бырааһынньыгы илдьэ олох кэллиҥ, эйин кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит уонна дьэ бу айар үлэҥ, айар эйгэҥ, ырыаҥ-тойугуҥ туһунан баһаалыста. Махтанабын. Эйигин кэһэн иһэр кэрэ аҥардар күннэринэн эмиэ эҕэрдэлиибин ититик истинник. Бу ырыа сааскы үөрүү диэн ааттаах. Эллэй Иванов куйаар тылларыгар, бэйэм мелодиябар уонна Иван Наумов аранжировкатыгар. Бу күннэргэ хаҥардыы оҥоһуллан таҕыста. А так оттон хин өр кэтэстэ бэйэтин тахсар ырыа буолан көтөрүн. Уонна отон бу ырыабыт булланыттан уһун-уһун тымныы-тымныы кыһыммыт кэнниттэн саас кэлбититтэн үөрэн айылханы хоһуйуу. Сааска саас кэлбитигэр үөрүү. Дьэ, ото хандал сааһы көрсө намына холобура төһөл баҕырыа осынан. Михан экпортон айар киһи, айар куттаах киһи бу жыл кэм уларыйаргар эмиэ иэйиитэ уһуктар дии. Оны билэр булуохтаах холобура төһөл баҕырыа холобура хуруллан хытарый инники былааннарын туһунан бу лэһиннэххинэ. Онтон бу сааскы ырыам элбэх диэххэ сөп. Оттон бу сааска анаммыт ырыаларбыттан бу үһүс ырыам буолар. Уонна оттон Ньургуһуҥҥа үс ырыалаахпын, биир клиптаахпын. Оннук, оттон уонна бу айар киһи буоларым быһыытынан бу дьыл кэмэ уларыйытынан олох иэйэ-куойа турабыт. А так бу ырыаларым автордара бары бары хаастаах дьоннор, пенсионердар. Уонна буллаҕына саха тылын сүмэтин илдьэ сылдьар, олох киһини долгутар тыллаах ырыаны ейттерер айар куттаах дьоннор. Хөп, жамақтал, билин оттон биһиги саҥа ырыаны тутатына истиэхпит. Уон оттон ырыаннан бу неделетээҕи үлэбитин биһиги Ньургуйааны кытта түмүктүүбүт. Бүгүн эһиэхэ анаан үлэлээтибит Ньургуйаана Ботуева уонна Роман Алексеев түгэнин туһанан Ботуҥа хаҥас олорор кэрэҥ ардары эһигини үүнээр турар бырааһынньыкытынан эҕэрдэлиибин. Дьолу хоргуну, мэлдьи лыах курдук кэрэ буолун, чэчир курдук намчы буолуҥ диибит. Дьэ уонна билигин биһиги намыына толорутугар саҥа ырыаны көрүөххэ. Сааскы үөрүү. Ырыа истэбит.